Hello, buatc mbuo zungv muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie ziux norm clip faaux naaiv guaaic YouTube mingh bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv mbuo yietc nyungc fingx mbuo maaih yietc nyungc hnoi orqc. Mienh gorngv mbuo nyei saeng-ngorc hnoi aqv, fai se mbuo nyei hnoi nzueic, hnoi maiv nzueic nor se ih hnoi yie ziux naaiv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv oc. Dongh mv deix naaiv se maaih deix yaac se fingx Zioux, maaih deix fingx Dangc, maaih deix fingx Leiz, yaac maaih fingx Bungx, maaih fingx Siau nyei nor. Yietc nyungc fingx mbuo maaih yietc nyungc hnoi daaih ninh horpc nongc, kuh nongc, kuh zoux sic. Nor ih hnoi naaiv yie oix ziux faaux daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic mbuo haaix dauh zungv mbuo zungv duqv hiuv duqv. Guaaic ndau wuov mbuo nyei lịch wuov gaanv zoux daaih nor ninh zungv maaih nyei se mbuo maaih deix mbuo haih mangc, maaih deix mbuo maiv haih mangc. Weic zuqc hnangv nor deix nor se yie oix zuqc zoux norm clip daaih bun mbuo mangc liuz, haaix dauh qiemx zuqc nyei, haaix dauh oix mangc nyei nor se mbuo hiuv duqv. Gorngv taux dangh yie zoux daaih, yie ziux daaih norm baav dorngx yie aengx gorngv daaih meih mbuo mangc buatc maiv doix meih mbuo nyei dorngx nor se yie aengx oix tov meih mbuo wuov fiev nzaangc mborqv nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev video clip ndiev. Aengx caux zengv ndau wuov haaix dauh maaih yie nyei Messenger nor meih mbuo aengx heuc daaih bun yie, aengx gorngv mbuox yie oc, aengx caan jaa deix daaih bun yie aengx hiuv duqv liemh nzoih yietc zungv mbuo laanh caan jaa bun laanh orqc. Hnangv naaiv se yie ziux mv buonv sou daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc oc. Mv buonv se ndau wuov yie nyei ong nyei sou ninh fiev daaih nor se yie haiz se za'gengh ninh se nongc jienv nyei. Ndau wuov mbuo oix zuqc hiuv duqv dongh buoqv gong-gauv nor se mbuo zoux haaix nyungc zungv sunx li. Hnangv nitv nor se ndau wuov cingv taux mbuo liemh nzoih yietc zungv muoz-doic mbuo mangc gaax oc, mangc gaax haaix norm dorngx ninh benx mangc nor se mbuo mangc. Gorngv taux mbuo mangc buatc liuz buatc yaauc nyei nor se mv duqv la'kuqv zaah norm like bie aengx caux zengv ndau wuov share norm clip daaih bun yietc zungv mienh muoz mbuo nyei fingx nyei mienh nor se mbuo yaac hiuv duqv se mbuo nyei hnoi, mbuo nyei saeng-wangc hnoi se dongh hnangv nor hnoi oc. Laengz zingh. Naaiv hitv yie tov fepv meih mbuo yie gorngv diqv dien dongh mbuo loz-zioux oc, mbuo fingx Zioux nyei. Gan zengv naaiv nor se wuov zanc ong fiev ninh fiev daaih maiv gaengh gaux, weic zuqc se ndau wuov hnangv mbuo naaiv Việt Nam dorngx aqv fai se mbuo qiemx zuqc nongc nyei dorngx nor se mbuo Iu-Mienh nor se maaih ninh maaih naaiv fingx Zioux, maaih fingx Dangc, caux zengv fingx Bungx. Fingx Bungx ndau naaiv zungv huv nzengc aqv, mbuo mangc mv naanc zien. Nor ninh maaih deix i nyungc fingx camv deix, ninh fiev daaih. Gan zengv dongh mv deix hnoi naaiv nor se mbuo se loz-zioux mienh, mbuo yaac nongc deix loz-siau mienh. Mv deix i nyungc fingx nor se mbuo se gan zengv mv deix nongc oc. Naaiv hitv se yie ndau wuov gorngv daaih bun meih mbuo liemh nzoih mbuo yietc zungv hiuv duqv oc. Dongh norm se baaic zaaix zeiv, baaic zaaix zeiv nyei hnoi. Naaiv zeiv nyei hnoi se zuqc nauz nyei hnoi oc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo, meih mbuo mangc wuov lịch nor se meih mbuo hiuv duqv aqv. Zeiv se zuqc nauz nyei hnoi se baaic hnoi oc, mbuo maiv nongc oc. Naaiv ndau wuov yie nyei ong ninh wuov zoux zengv ndau, maaih zengv jaa-maac norm dorngx naaiv se norm hnoi se mbuo maiv nongc oc. Norm kuing zengv naaiv nor se mbuo se nongc duqv nyei. Yie muangx haiz ninh mv deix gong-gauv baac naaic nongc jienv haic, qiemx mbuo Iu-Mienh qiemx duqv zuqc nongc. Nor se weic zuqc hnangv nor deix nor yie zuqc ziux norm clip daaih bun mbuo muoz-doic mbuo yietc zungv mbuo zungv duqv hiuv duqv oc. A'cangv yie gorngv nor dorngx baaic zaaix zeiv dongh norm hnoi zuqc nauz nyei hnoi se mbuo nongc maiv duqv, mbuo zoux haaix nyungc zungv maiv yaauc. Liuz da'nyeic dongh norm daix zoix cauv, daix zoix cauv dongh norm hnoi nor se mbuo zanc nongc duqv aqv naaiv. Nor se zuqc ngongh nyei hnoi oc. Mbuo mangc wuov yangh lingh hnangv nor hnoi zuqc ngongh nor se mbuo se nongc nor, mbuo zoux haaix nyungc zungv duqv. Aengx da'faam nyei nor se guen zoix yienh. Yienh se wuov ndie-maauh oc. Guen zoix yienh, mbuo zoux guen, mbuo zoix yienh nor, yienh nyei hnoi zuqc ndie-maauh nyei hnoi nor se mbuo zungv nongc zoux duqv. Liuz dongh norm wangc zoix mauz, wangc zoix mauz oc. Wangc zoix mauz se, nor se naaiv se mbuo nyei loz-zioux mienh caux loz-siaauh mienh nyei saeng-wangc hnoi. Saeng-wangc hnoi se dongh mauz hnoi lorqc. Mauz se maaih deix yaac gorngv m'normh, maaih deix yaac gorngv toux nyei hnoi oc. Meih mbuo ganh wuov genv daaih nongc. Nor se saeng-wangc hnoi, loz-zioux mienh nyei wuov saeng-wangc hnoi, saeng-wangc hnyangx. Da'faanh se mauz hnyangx naaiv se zeiz mbuo loz-zioux mienh nyei saeng-wangc hnyangx aqv. Loz-zioux caux loz-siaauh mienh. Aengx mauz nyei hnoi nor se zeiz loz-zioux loz-siaauh mienh nyei saeng-wangc hnoi aqv. Dongh nor oc, naaiv mbuo mienh muoz-doic mbuo jangx zengv. Liuz aengx taux norm dorngx naaiv deix hmz nor se suei, suei zoix zaanh. Naaiv suei naaiv oc, naaiv se mbuo zoux haaix nyungc zungv suei wuov nor suei wuov. Se dongh naaiv ninh, yie nyei ong ninh fiev zengv nor qangx maac naaiv. Se nor suei se dongh nor hnoi se mbuo maiv nongc oc. Nor zuqc hungh hnoi se mbuo zoux haaix nyungc zungv, ninh zungv maiv yaauc. Hnangv da'beiv se mbuo zoux cing-jaa, mbuo biopv zouv aqv, mbuo zoux biauv gorngv zunh aqv, dongh deix nor hnoi suei zoix zaanh nor se mbuo se zuqc naaiv guh hungh, zuqc hungh dongh nor nor se mbuo se maiv nongc aqv, dongh nor hnoi naaiv oc. Meih mbuo mangc lingc nor meih mbuo hiuv duqv aqv. Liuz aengx taux nor dorngx naaiv nor se baengc zoix zeiz. Baengc hnoi se zuoqc ndau wuov naang nyei hnoi oc. Se dongh nor se mbuo maiv nongc. Baengc hnoi se mbuo se maiv nongc. Dongh nor zeiz hnoi naaiv, zuoqc naang nyei hnoi se mbuo maiv nongc. Liuz norm se aengx feiv zoix hmz. Oc, zuoqc ngongh nyei hnoi se ninh se heuc feiv hnoi oc. Feiv hnoi se hnangv ndau wuov daic nyei hnoi. Daic nyei hnoi se zuoqc hmz. Wuov zuoqc maaz nyei hnoi oc. Zuoqc maaz nyei hnoi se mbuo maiv nongc. Naaiv se meih mbuo zuqc mangc zengv. Liuz taux nor dorngx, koux zoix meic, zuoqc yungh nyei hnoi nor se mbuo nongc duqv naaiv. Ninh maaih norm junh junh nor naaiv. Koux zoix meic nor hnoi mbuo nongc duqv. Liuz aqv, aengx taux norm naaiv meih mbuo mangc nor se zutc oc. Zutc zoix sien. Zoix sien se zuqc mbing. Nor se zutc hnoi se gorngv mbuo gorngv zoux haaix nyungc zungv zutc nor wuov, se zutc nyei hnoi nor se zoix sien nor se mbuo se dongh nor hnoi se mbuo maiv nongc. Zuqc mbing nyei hnoi se mbuo maiv nongc. Maiv nongc zoux biauv, maiv nongc zoux cing-jaa lorh hlaaix. Aengx dongh norm se tuai oc. Tuai zoix youz, mienh gorngv wuov tuai gu'nguaaz, fai se tuai biangh gorngv zunh aqv. Dongh mv buoqv nor zungv naaiv zungv mbuo zungv korv i nongc duqv oc. Tuai zoix youz. Youz se zuoqc jai nyei hnoi nor se meih mbuo mangc guaic yangh lingc nor se meih mbuo hiuv duqv oc. Aengx nor se yungz zoix futv. Yungz zoix futv. Yungz se mbuo yungz haaix nyungc zungv yaauc orqc, gorngv ninh a'leiz da'beiv daaih se hnangv nor deix. Nor se ninh se zoix futv, futv nyei hnoi se yungz hnoi oc. Futv se zuoqc juv, zuoqc guv nyei hnoi nor se mbuo se nongc duqv. Aengx saeng, saeng zoix huaaix. Nor huaaix se zuoqc dungz nyei hnoi oc. Zuoqc dungz nyei hnoi nor se mbuo se nongc duqv naaiv. Naaiv se ih hnoi norm clip naaiv se yie ziux, yie oix gorngv taux naaiv mbuo nyei loz-zioux mienh, loz-siaauh mienh nyei ndau wuov, dongh deix i nyungc fingx mienh nyei hnoi, nyei saeng-wangc hnoi, haaix hnoi nongc duqv, haaix hnoi nongc maiv duqv. Mbuo zoux naaiv zoux wuov oc. Mbuo mienh muoz-doic aac, naaiv se za'gengh nongc jienv nyei. Mbuo oix zuqc ndau wuov jangx zengv oc. Naaiv yie mangc, naaiv se maiv gaengh buatc haaix dauh zoux dongh mv buoqv nor se yie buatc ba'laqc nongc jienv haic, yie oix zuqc ziux faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo liemh nzoih. Mbuo hiuv duqv nor se oix zuqc aengx oix yietc zungv mienh muoz mbuo zungv hiuv duqv. Daaih mbuo cingx daaih ga'ganh mbuo hiuv duqv, ga'ganh mbuo lorz duqv buatc daaih nongc oc. Loz-zioux caux loz-siaauh nyei hnoi se hnangv nor deix. Naaiv yie aengx gorngv qiex dongh norm, naaiv norm mv diuh mv baengx batv ninh zoux maiv yaauc, ninh nuqv maiv yaauc. Yie ca'lengc yie yienc baengx. Dongh naaiv oc mbuo mienh muoz mangc, baaic zoix zeiv, daix zoix cauv, guen zoix yienh, wangc zoix mauz, suei zoix zaanh, baengc zoix zeix, feiv zoix hmz, koux zoix meic, zutc zoix sien, tuai zoix youz, yungz zoix futv, saeng zoix huaaix. Deix se maaih 12 norm. Naaiv oc, zeiv cauv yienh mauz zaanh zeix hmz meic sien youz futv huaaix. Maaih 12 hnoi liuz se ninh se aengx daaux ziux naaiv aengx zeiv aqv. Meih mbuo gunv ziangx zengv mangc wuov yangh lingc nor se meih mbuo se hiuv duqv oc. Hnangv hnoi nongc duqv naaiv loz-zioux mienh caux loz-siau mienh nyei hnoi se dongh zeiv hnoi mbuo nongc maiv duqv oc. Caux zaanh hnoi maiv nongc, zeix hnoi maiv nongc, hmz hnoi maiv nongc, sien hnoi maiv nongc. Oc, mv deix lorqc, deix maaih yietc, i, buo, bei, biaa hnoi, mv deix biaa hnoi naaiv se meih mbuo maiv nongc oc. Zuoqc nauz nyei hnoi maiv nongc, zuoqc ju-hungh nyei hnoi maiv nongc, zuoqc naang nyei hnoi maiv nongc, zuoqc maaz nyei hnoi maiv nongc, zuoqc mbing nyei hnoi maiv nongc. Oc, mv deix se mbuo maiv nongc. Gorngv zungv naaiv mbuo zorqv nyungc zungv ninh zungv maiv yaauc dongh deix aqv. Liuz aengx maaih daaih siec norm hnoi orqc, hnangv norm cauv, zuoqc ngongh nyei hnoi mbuo nongc duqv, zuoqc ndie-maauh nyei hnoi mbuo nongc duqv, zuoqc toux fai se zuoqc maaih-nemh nyei hnoi mbuo nongc duqv. Liuz taux ndau zuoqc yungh nyei hnoi mbuo nongc duqv, zuoqc jai nyei mbuo nongc duqv, zuoqc guv nyei, zuoqc dungz nyei, nor se mbuo nongc duqv oc. Mv deix siec hnoi naaiv se mbuo se nongc duqv. Mbuo zoux biauv, biopv zouv, zoux cing-jaa, nor se dongh deix aqv. Yietc buoqv mbuo zoux haaix nyungc saeng-waangc hnoi, loz-zioux mienh caux loz-siau mienh nyei hnoi nor se mbuo se nongc norm mauz hnoi oc. Zuoqc maaih-nemh maiv fai zuoqc toux nyei hnoi nor se mbuo se dorh norm hnoi daaih se mbuo nongc zoux haaix nyungc zungv ninh zungv yaauc oc. Ih hnoi norm clip naaiv se yie gorngv duqv dien nor mbuo nyei fingx Zioux caux zengv ndau wuov fingx Siau mienh nyei deix i norm fingx ninh mbuo nyei saeng-waangc hnoi caux zengv haaix hnoi nongc duqv, haaix hnoi nongc maiv duqv. Gorngv daaih an cingv naaiv YouTube daaih bun mbuo mienh muoz haaix dauh zungv jangx. Nzunc baav naaiv hnangv da'beiv yie ga'ganh yie maiv kuaai sou nor yie zungv aengx jangx maiv nangc duqv lorh hlaaix. Nor se yie gorngv daaih an zengv naaiv mbuo lauh lauh mbuo mangc nor mbuo mangc camv nor mbuo aengx jangx duqv camv deix, mbuo hiuv duqv camv deix oc. Caux zengv mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo oix mangc nyei, oix hiuv duqv dongh mv diuh gauh nyei nor meih mbuo gunv ndau wuov download, download norm clip daaih. Meih mbuo gunv tải norm clip nzuonx meih mbuo nyei phone, nzuonx meih mbuo nyei điện thoại daaih. Liouh zengv nor se hoz daaih mbuo qiemx zuqc mbuo zoux haaix nyungc aqv. Da'beiv aqv mbuo zoux biauv aqv, mbuo zoux cing-jaa aqv, mbuo biopv jaa-daic aqv nor haaix orqc, gorngv zunv aqv zoux haaix nyungc nor se meih mbuo mangc liuz norm clip nor se meih mbuo se ga'ganh hiuv duqv haaix hnoi hnoi mbuo fingx Zioux, fingx Siau, mbuo deix i fingx mienh nyei hnoi se dongh haaix hnoi mbuo dorh daaih nongc. Genv haaix hnoi se saeng-waangc hnoi se dongh haaix hnoi oc. A'ciangv yie gorngv wuov saeng-waangc hnoi se ninh se zuoqc mauz nyei hnoi, zuoqc maaih-nemh, fai se zuoqc toux nyei hnoi nor wuov mbuo ga'ganh genv duqv daaih mbuo nongc oc. Ih hnoi naaiv yie zungv aengx gorngv taux ndau wuov mbuo, yie gorngv taux mbuo nyei saeng-waangc hnoi mbuo i fingx hnangv. Nziang hnoi yie daaih aengx ceix lengc gorngv mbuo nyei fingx dangc, maaih fingx bungx, maaih fingx bienh. Mbuo Iu-Mienh maaih 12 fingx nor se maaih deix ninh juangc nongc, maaih deix ninh yaac maiv juangc hnoi nongc oc. Naaiv mbuo yietc zungv mbuo liemh nzoih duqv hiuv duqv. Nzunc baav gorngv taux hitv zungv lauh maaih deix mienh muoz-doic zungv maiv oix muangx aqv orqc, maiv oix mangc aqv nor se zungv tov meih mbuo zungv dingh norm clip naaiv aqv. Mbuo haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei nor se siev zengv zanc norm like bie aengx caux zengv ndau wuov duqv la'kuqv share norm clip daaih bun meih mbuo chia sẻ norm video clip daaih bun camv mienh muoz deix duqv hiuv duqv oc. Weic zuqc naaiv se ninh se za'gengh la'sic nongc jienv nyei. Aengx caux zengv aengx gorngv ziouc ndau wuov mbuo mienh muoz, mienh gox mienh naaiv fai mv gorngv mienh gox mienh, mv gorngv mienh lunx mienh orqc, da'faanh haaix dauh mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh deix hnoi a'ciangv yie gorngv wuov nyei, dongh mv buonv sou naaiv, a'ciangv yie gorngv dongh deix hnoi, saeng-waangc hnoi lorh haaix, meih mbuo daaih hiuv duqv nyei, haiz yie gorngv daaih norm dorngx piux deix, doix fai maiv doix meih mbuo nyei dorngx, meih mbuo nyei deic-bung nor se meih mbuo aengx fiev deix nzaangc an ndau clip daaih hnangv a'ciangv dauh video yie gorngv nor, fiev daaih caan jaa deix bun yie. Liuz aengx haaix dauh maaih yie nyei wuov Messenger yiem wuov Facebook nor meih mbuo aengx heuc daaih caux yie ndau wuov gorngv waac aengx caan jaa bun yie duqv hiuv duqv camv deix oc. Weic zuqc se nzunc baav yie gorngv daaih ninh maiv nzoih, ninh mv zien, meih mbuo gorngv daaih ninh aengx Maaih deix aengx camv diuh nongc duqv zuqc wuov hlaax. Yie nor yie oix yietc zungv mbuo buangh mbiev daaih. Nor se zoux daaih an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo liemh nzoih yietc zuangx mbuo Iu-Mienh oc. Haaix dauh zungv duqv hiuv duqv oc. Laengz zingh mienh muoz, haaix dauh buatc yaauc nyei nor mv duqv la'kuqv, mv duqv korv-fiqv zanc norm like bie aengx caux zengv mv duqv la'kuqv share, chia sẻ norm clip daaih bun yietc zuangx Iu-Mienh duqv mangc oc. Laengz zingh camv, bye bye.